Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗр ӗмӗр каялла тапса тухнӑ ҫӑлкуҫ паян та таврари халӑха хӑйӗн сиплӗ вӑйӗпе савӑнтарать. Канаш районӗнчи Вӑтапуҫ ялӗнче шыва кӗрсе тасалмалли ҫӗнӗ купель уҫрӗҫ. Вӑтапуҫ ялӗ Вӑта юханшывӗ хӗрринчи сӑртлӑ вырӑнта никӗсленнӗ. Пӗтӗмпе 600 ытла хуҫалӑх, пин ытла ҫын пурӑнать. Кунти паллӑ ҫӑлкуҫ вара иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тапма пуҫланӑ теҫҫӗ ял-йышра. Пирӗн асаттепе асанне 19-мӗш ӗмӗртех ҫакӑнта аякран Астраханьтен куҫса килсен вырнаҫнӑ. Асаттепе атте анне каланӑ тӑрӑх пӗчӗккӗ чухнех йывӑҫсем лартма юратнӑ тет. Ҫырма ан ишӗлтер тесе, пирӗн хыҫра питӗ пысӑк ҫырма акӑ вӑл ларать, ан ишӗлтер тесе йӑмрасем лартса ҫӳренӗ. Ҫав йӑмра лартнӑ вӑхӑтра ҫӑлкуҫ тухнӑ. Ҫӑлкуҫ ҫав кунранпа 100 ҫул ытла ҫав ҫӑлкуҫран ҫӑл туса ӗҫсе пурӑннӑ эпир. Пӗчӗк чухне эпир ҫакӑнтанах кӗвентесемпе шыв йӑтса пурӑннӑ. Таҫтан та килсе ӑсатчӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра кунти ҫемҫе те тӑрӑ шыв уй-хирте ӗҫлекен ҫӗршер ҫынна усӑ кӳнӗ. Хӑяр помидор тӑварланӑ чухне те пурте ҫак таса ҫӑлран ӑсса тӑнӑ. Пӑрҫа яшки пӗҫерме вара кунта шыв илме ҫывӑхри ялсенчен кӗвенте йӑтса килекенсем те пулнӑ. Туйсене ҫак ҫӑлран пуҫлаҫҫӗ. Хӗр качча каякан хӗр икӗ витре шыв тултаратчӗҫ те ҫав шыва киле йӑтса ҫитермелле. Вара хресченӗ чухне пӗтӗм вӑйӑ ҫакӑнта шыва кӗрсе шывпа сирпӗнсе крещенисене тӑватчӗҫ. Эпир ача чухне питӗ концерт пӑхнӑ пек пӑхаттӑмӑрччӗ. Ҫак ҫӑл ӗмӗрех яланах тур панӑ шыв тесе пире ачаран ҫамрӑк вӗрентсе ӳснӗ. Ҫавӑнпа пӗр ҫак атте-анне пӑхса пурӑннӑ ҫӑла пӑрахас мар тетпӗр. Ҫӑлкуҫа ҫур ӗмӗр ытла кунта пурӑннӑ Анатолий Тарасов пӑхса тӑнӑ. Хӑйсен пахчи ҫумӗнчех пулнӑран шыв таврашне яланах ҫӳп-ҫапран тасатнӑ. Сӑрта ишӗлме парас мар тесе ашшӗ-амӑшӗ лартса хӑварнӑ йывӑҫсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче яла шыв кӗртсен кунта пурӑнакансем ҫӑлкуҫпа сахалрах усӑ курма пуҫланӑ. Иртнӗ ҫулсенче вара вӑл халӑха тепӗр хут хӑй ҫинчен аса илтернӗ. Кунти пуҫаруллӑ ҫынсем сӑваплӑ вырӑна пӗтме парас мар тесе пысӑках мар купель тума шутланӑ. Кӗске вӑхӑтрах халӑх пулӑшнипе ҫак йывӑҫ ҫурта пураласа лартнӑ. Эпир веҫ кунта ҫӑлтӑмӑр, тасатрӑмӑр, йывӑҫсене касрӑмӑр, экскаватор тупрӑмӑр, чавма пуҫларӑмӑр, туса пӗтертӗмӗр. Пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ, вырӑс халӑхӗ те йывӑр чухне, кирлӗ чухне вӑл пултарать пӗрлешме, пӗрле пуҫтарӑнса, укҫа-тенкӗ пуҫтарса тума вот кирлӗ, халӑха валли кирлӗ япала тума. Эпир те учительсем, шкул йышӗ, ачасем пурте хаваслӑн ҫав ҫӑлкуҫ умӗнче ӗҫлерӗмӗр, вӑй хутӑмӑр. Ӗҫӗ пӗтмерӗ. Ӗҫне эпир ҫав ҫуркунне те малалла тӑсас тетпӗр, унӑн йӗри-тавра илемлетес тетпӗр, чечексем лартас тетпӗр, йывӑҫсем лартас тетпӗр. Тата малалла та тирпейлесе Анатолий Сакович ятне, Иван Васильевич Гордеевӑн ятне ҫӳлелле ҫӗклесе пырас тетпӗр. Тарават ял-йыша пӗрлештерсе туслӑ пурӑнма пулӑшакан ҫӑла пачӑшкӑ кӗлӗ туса туршывӗ сапса тасатрӗ. Халӑха малашне те ырӑпа пурӑнма сунса уявпа саламларӗ. Ҫак таса вырӑн кунта килекен кашни ҫынна савӑнӑҫ кӳтӗр терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.